Seo é Seán Ó hEinirí, seanna iascaide a bhfuil a héal caiteige in Iargúil na hÉireann, in Neras, ar a chósta hí ar thuaidh de Contae Mhaigh Eo. Rugadh is tógadh Cill Ghallagháin agus is an sin a dólamse a chud scéalta, mar is fearr mór scéalta agus seannacha sé Seán. Tá samplaí de chud sciile na scéalaíochta ar fáil hena féin, ar chaisín agus a bhuidim leabhar. Is scéalta chus cladaí mar hampla a fuilsiú sa bhliain 1983 agus in the Living Landscape a fuilsiú sa bhliain 1975. Leabhar ina bhfuil contas ag Seán ar na logainneamnethe a bhfuil a áit gúthais héin breacleofa, idir throc agus bogach, amach go dtí bordailt agus thart le cladach na farige. Is an seo Cill Ghallagháin a rinneú an chuid is mód an ábhar Bhéaloideas a tógadh ó cheann a heafadú, a mhaoi faoin spéir ina hathéin agus a ddíchead a chud na córsantachta, mar an teach ceantaí seo. Sí Roinn Bhéaloideas Éireann sa chalasteal scoile mala tlia, áit chaomhníthe scéalta cheannaí hEinirí. Agus is isteach seo a tharla Seán lámháin is saoirú na bliana 1983. Rinneú na scéalta atá sa bhaillechan bheag seo fin scéalta ó iris a heafadú mhaigh ar an ócáid sin. Sa tí hir a bhí sé sin ar a tí hir páidúin ó hí me móthráin se go minic. Bhí familí mór in sa teach mar déirtha ach bhí Jimmy Callachú amach ar chuí cinnte agus bhí sé mí a chanig se agus níor sé gart mar duile mar chudeile bhí teiscadí búgus a tarna grúide go le páistíile. Agus gael hart ar alam péiríochta fuide tí gom buna bárla na garaí. Ach dyn séad an tagachta. Fuid is tagart a léhúireachta ar luhíos rún séichiil. Bhfuil a dúirt is tagart ní héiglim tagcúhainte sa de seanílas an tardé dúirt se. Ach sé mó áúla dúirt se nach sperid bhaithe dúirt se. Gus bhfuil sigad ina sé dúirt se ceadíonrú fádaí tíní bhaithín sinna dúirt se agus tí go mis tar an hónaí dúirt se. Ach dádaí agus ní ordaí tagartach breithe báisiú sa bhóiltí a chúna tinú. Déadíon páiste agus le seainach na tinú na chosa leis chus diime se na bheir tinú amachar a deras go chláin se suas na éab diime se san ancaíach ní bóa. Bhailna sé déide dúirta tagart sinní chuíthar nach a dúirt se. Sinní máidir deúil ar nuí. Sinní chuíthar nach a dúirt se bhístí agus ach a bagar chusú chuide bhharm bhír ságan níos mór agus dúirt se. Ní bhí mena go ní bóir sin.